Къинхетаме волчу Веза Воккхачу АллахӀа исбаьхьа кхоьллина хӀара дуьне. Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Шаьш къинхетаме хилалаш, вовшех къинхетам белаш». Билггал Делах тешаш волчу бусалба стага динехь волчу шен вешин вон болх бийр буй, бусалба стаге и далур а дац, цо иза дийр а дац. Шайн некъ джихадан некъ бу, шаьш бусалба а ду бохуш, ямартонца, бехк боцу адамаш дойуш бара. Террористашца а, экстремисташца а беш болчу буьрсачу тӀеман коьрта хӀоьттира Кадыров Ахьмад-Хьаьжа. Цо хӀаллакьхилчуьра кӀелхьардаьккхира нохчийн халкъ. Машаре кхуьуш йолчу вайн республикин бакъдолчу исламан дуьхьа шайн дахар дӀаделлачарна юкъахь Нохчийн Республикин хьалхара президент, Россин турпалхо Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, тӀаккха иштта эзарнаш цуьнан накъостий бара, Дала гӀазот къобалдойла церан. Аргун гӀаларчу полицин цхьана отделехь вийна 37 сотрудник, шайн белхан декхарш кхочушдечу хенахь. Церан сийна дитташ доьгӀна кхузахь. Дежурная часть, отдел полиции по городу Аргун, оперативный дежурный Таталов. Полицейскичун болх сийлахь а, кхераме а, доьналла а оьшуш бу. Сеев Ӏадван вина 1961-чу шарахь. 2005-чу шарера 2009-чу шаре кхаччалц Аргун гӀаларчу полицин отделехь болх бина цо. 2008, 9, 10 годаш хан яра, хала хан яра, массарна дагадогӀу. Ямарта нах вайна юкъахь лелаш бара, хӀетахь тешна бегаш бара. ТӀаккха иштта теракташ, кхидерг, кхидерг вайн дерриге дагадогӀу, кхин хала хан яра кхин. Белхалочу нахана хала хан яра, гражданский нах тӀе шайн бераш арадовлийта, мероприятие бахийта ца баьхьаш, кхин ларло хан яра кхин. Иштта эцу хан чохь тешнабехк, ямартло йина валар нисделира вайн накъост Сеев Ӏадлане. Ӏадлан ша дуьйна муха кӀант вара хьуна аьлча, чӀогӀа дика кӀант вара, къамел дац, дика накъост вара, тешаме вара, майра вара хаза нехан санна. Эцу центрехь, постехь 2009 годехь дӀавалар нисделира цуьнан, Татараев Мовсаре, цхьаьна и шиъ постехь а волуш, иштта тешнабехк бина, тӀе герз туьйра цаьршинна. Иштта хала хан яра кхин болх бан хан, и шиъ дӀаваьлла хан. ХӀинца хӀетахьлера долу хьал, хӀинцалера хьал вай сравнить дичи, вайна йоккха разница а ю, йоккха паргӀато а ю. ХӀинца Дала мукъалахь вай даха гӀертачарна вай девлла-кх. ХӀокху новкъахь вай дуккха накъостий, вежарий белла, дӀакхелхина, Дала декъал бойла уьш, тӀаккха вай первый президент Ахьмад-Хьаьжа Кадыров, иза хӀокху некъахь дӀакхелхина ву, Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Сеиев Рамзанна дейтта шо бен дацара, цуьнан уггаре уллера хьоме стаг дӀаваьлча. Сайн да дика дага а вогӀу, тӀаьххьара смене дӀавоьду хан дага а йогӀу. 2009 год, 12 сентября дара. Ара а ваьлла, тӀаьххьара виста а хилла соьга. Ай, хьош хилла, чу гӀо, волавелла ма лела, чу гӀо. Чу вахана со чохь вара моментехь, юкъа 10:30 иштта хан чохь телефон тоьхна, хьан дуьйла, короче, аьлла, иштта дӀакхайкхира тхо. Тхо дӀакхайкхина моментехь, и тхуна и хаьаш хӀума дацара, и вер хӀума, тхуна и тӀаьхьа бен хиъна дацара. И момент валар нисделла цуьнан, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Кхин дукха хан юкъа а ца йолуьйтуш, царна дӀа а декъа Дала мукъалахь. И вийначу меттехь дӀадекъа а дуй, Дела реза хила ала лаьара ду суна Рамзан Кадыровна. Алханов Руслан вара цигахь. Алханов Руслан, Тагиров Эли, уьш цхьаьна ОМОНехь, первых кхуллучу хенахь ОМОНехь болх бина а ву и цаьрца цхьаьна. Дика да вара, дика да вара. Массо а хегар дехьа, массо а хӀуманна дехьа. Тхо ши кӀант ву, шиъ и болх беш ву, Дала мукъалахь. ХӀара некъ дӀакхоьхьур бу. Тхан дас махка дуьхьа дӀаделла а ду вара со, тхан дена тхо шиъ дика чохь бала валара. Алханов Русланца деша а вохуьйтина, тхайн ден син дуьхьа тхо шуна некъ дӀакхоьхьур бу, Дала мукъалахь. ХӀокху отделехь 37 белхало дӀакхелхина ву, Дала гечдойла, Дала декъал, Дала гӀазот къобалдойла церан. Суна бевзаш берш бара цу юкъахь. ГӀазот Дала къобалдойла первый паччахьий Ахьмад-Хьаьжи, маршо яьккхина вара. Дела реза хуьлда Рамзан Кадыровна. СеиевгӀеран цӀа чохь дукха адамаш ду, амма уьш гӀийла а, таьӀна а Ӏаш бу. Бохам хиллачул тӀаьхьа 11 шо дӀадаьлла, амма церан лазам бай ца белла. Хала хан яра, дукха адам дӀа а даьхьна оцу балхо. Вайна оьшуш тӀееана хан ма яцара. Воккха доцучу юкъа а бевлла, дукха адам хӀаллакдина оцу балхо. Шайн цӀахь болчу берш даьлча уьш совцо а ца баьхьаш. Шайн цӀахь берш церан дола дан а ца баьхьаш, шайн доьзал. И цӀахь берш кхера а беш лелла кӀентий хаьа суна. Хеза суна. ХӀара Ӏадланах лаьцна цӀера ду аса. ХӀара сан шишша кӀант вара. Вара боху ша лар ю, лаьттах кхин диканиг гӀур а воцуш, лаьттах вала кхоам а болуш, бусалба а волуш, гӀиллакх а долуш, комаьрша а волуш, хьаьнций а, велавелла, векхавелла бен хьан бӀаьрий а ца хьожуш, ша везийта а хууш дика кӀант вара хӀара Ӏадлан. Ша кханацара, ша вуьйр ву аьлча, гелган цӀа а веана. Мараллехьаш массо а агӀора, хьо дешича вара, эхь ца хета шен бохуш. Ахь хьаьжна хьан веана, шолгӀа буьйсанна вийра. Ала дашна а доцуш, хӀара вийнарш кхуьнга хьабеллехь, оцу цергаш са а отур бара-кх уьш. И боьхамаш дӀа а яьхна, Дела реза, уьш дӀаяьхначарна а хилла. Иштта юкъа йолу оцу боьхачу хӀуманаш дукха адам хӀаллакдина оцу чохь, сан бӀаьрга хи даларна бехк ма билла. ХӀокху сохьта и вийна аьлла хезча, боьлхуш нах хаьа суна. Оццул ша везуьйтуш лелла кӀант ву хӀара. Оцу кхоьллинчу Дала ша и Ӏадлан декъал войла, и вездарш декъал бойла, цуьнца вийнарг декъал войла Дала. Дала вайн цкъа а кхин гӀо ца гойтуш, Дала могуш-маьрша и Делан, и Делан элчийн устазаш къобал беш, вовшийн дезар луш, могуш-маьрша йоккха хан лойла вайн. Ӏадлан сан вешин кӀант ву, со ден йиша ю цуьнан. Цхьа бераллехь дуьйна, цхьа башха дика бер дара и чӀогӀа. Ша кхуьуш дуьйна, ден вежаршна, ден йижаршна тӀера а волуш. ТӀаккха цхьа а цунах дийца лаьцна ву хӀума а дац, тхан дика кӀант вара. Бакъдолуш чӀогӀа кийра а вежира тхуна иза. ТӀаккха Ӏадланна шен йиша вешина гӀо деш, массо а агӀор къинхетам болуш, чӀогӀа дика кӀант вара Ӏадлан. Ӏадланна шен доьзална, шен дена-нанна дика кӀант вара, массарна а дукха везара тхуна. ТӀаккха иштта балха вахар нисделира цуьнан чӀогӀа. Бакъдолуш дӀавалар нисделира цуьнан. Бакъдолуш ла хала муй делахь, Делера ду ша дерриге а. Ӏадланан деваша ву со, и жима волуш дуьйна цхьаьна иштта, цхьа нийсара хьалакхиа а ву тхо аш. Ӏадлан бакъдерг аьлча, армера цӀа веача и болх беза а безаш, дош хеташ, иштта болх беш вара и, бехк боцуш, шен постехь лаьтташ волу. Цхьанне дина новкъарло йоцуш вийна-кх цара. Харцо ю йохуш бара-кх и нах. Шен болх дукха безара цунна. ЧӀогӀа адаман гӀо-накъосталла хьажа таханлерчу дийнахь цунах лаьцна дийца дукха ду, и дерриге а дийцина вер вац. Цхьанхьа цхьа вевзачунна вевзаш верг ву аьлчи, кхечу юьртара хилчи, хьуна дешичо ма-аллара, иштта гӀуллакх ца деш стаг дӀавохуьйтур вацара цо. ТӀаккха тхойшимма дукха жима волуш дуьйна дӀавевзина, иштта доттагӀий ма нисдаллара, ворхӀалгӀачу классехь дара моьтту суна тхойша вевзинчу хенахь. Цул тӀаьхьа дуьйна ша армех дӀасакъастар доцург тхойша къаьстина а вац. Оцу буьйсанна тхо гулделча, со волчохь гулделла ду тхо маьждигаш хенна. ТӀаккха накъостий гулделла дела, Ӏадлан тахана, Ӏадлан ма вац аьлча, Ӏадлан сменехь ву, иштта аьлла. Дукха хан ца яьлла, и шийла кхаъ хьабеана. Теша хала дара, бакъдерг аьлча, оцунах. ХӀинца и велла аьлла, теша а ца теша. Оццул хан яьлча, тахана и телефон номерца тӀе дӀаяьккхина ю сан, телефон тӀера. Дела, Ӏадланан са ма гатта вара. Ӏадлан дика кӀант ма вара со. Дукха везаш ваша ма вара. Цхьа гӀовгӀа яьлча, цхьа хӀума хилча, я аварийна хилча, цхьа маснехула арахь цхьа иштта хилча, телефон тухий, Ӏадлан мичахь ву те олий, вовше телефон тухуш, цуьнга тухуш, иштта цуьнан сагатдеш. Ара сагатдеш лаьтташехь, Ӏадлан цара вен. Дика ваша вара сан Ӏадлан. Къахетаме вара. Ша дерг дика мел дерг цуьнца дара. Цхьа а вон хӀума дацара цуьнца, хӀара ду-кх аьлла цхьа хӀума. Тхойшинна хан юкъахь дукха хӀума яцара всё равно. Дика накъост вара-кх сан иза, дика ваша вара сан. ХӀинца а Дела хьавелира олий хи меттигаш боху суна. Хьаннах тарло. ДӀавоьдург, схьавоьдург, Дела ма тера вара и цунах олий хета. И тхан да и ла ца велла, иза иштта валар нисделла цунна тӀаьхьа. Дукха везаш вара тхуна Ӏадлан. И бох чӀогӀа безара цунна. Ма чӀогӀа безара эцу ОМОНера иштта и сагатдеш. Хала цӀахь сацийна ма вара и нанас, дас. Юха шолгӀа эцу милици балха ваха лууш. Цхьана дийнахь соьга элира Ӏадланас: «Ахьа мукъане алахь, тӀетадехьа, ахьа ма дега алахь, ша вахийта». Иштта УАК, реза дац шена, шена чӀогӀа безара и бох, ша цхьа балха воьдуш вацара, и бох беза шена бохуш. Ас элира: «Ӏадлан, ас и муха эр ду? Суна-м дика ца хета и болх», аьлла. «Ӏад, хьуна сагатдан дезаш болх бу-кх иза, Ӏадлан», аьлла. «Суна хӀумма а хир ма дац, со ала тӀетаде», элира. ТӀаккха цо цхьа эццо чӀогӀа цхьа хаза со аьлча дера эр ду-кх аьлла, иштта ахьа ма дега тхайн дега элира иштта. ХӀумма а дац, Ӏадлане лууш хилча, дӀавахийта йиш хӀумма а дац. Дала мукъалахь, цуьнан хӀумма а хир ма дац аьлла, Ахьмада элира, ша са ма гатдо цуьнан аьлла. Нанас элира, ша са гатдо цуьнан, иштта сагатдина дӀаваьккхина ма вара хала, атта вукхунара и ца волуш дӀа. Ас шен рицкъ хиларна цига ваха иза, вахча чӀогӀа безара-кх цуьнан и болх. И адам дезара цуьнан, иштта и болх безара-кх цуьнан. И ши кӀант чӀогӀа тӀера вара цуьнан. Иза а вара, и ши кӀант, и жиманиг къаьсттина чӀогӀа тӀера вара цуьнан. И шиъ хӀинца и воцуш воккха а хили, хаза цо санна хаза шен болх беш дӀа а волавели и шиъ. Дика ши кӀант хили Рамзан, Олхазар. Цхьа хӀума шаьш вониг ца хоуьйтуш, ца олуьйтуш хьала а кхиий. Дела реза хуьлда цаьршинна, эцу махкина иштта и шиъ хьалакхиийна йолу. Цаьршинна лиъча цига балха а вахийти хаза. Дадин санна лаьа тхойшинна бохуш, жима ваша дуй и хьехош. Цаьргахь цуьнан суьрташ а, цуьнах болу дагалецамаш а бен ца бисна. Шен халкъ лардеш, доьналлица кхалхар хилла Ӏадлан. Веза воккхачу АллахӀа къинхетам бойла цуьнах. Вай берийн хиндолчун дуьхьа вай дицдан ца деза, мел беза мах белла кху машарх.